Mimi azich sahal ibadat kari. Yelna az te karo yat mubarak retas maz ibadat patkar karo. Besh az jawan zindagi petition kahain burus. Besh mimi khudayas jawani hans ibadat zyada pahan pasand. Ahan leyse abalai saçuk poz vanan zindagi petition kahain burus. Kya pata beak masam asya san zindagi maz kenna. Besh asan mani gobra yat retas thoda bardash karun. Khudayas ash variyah pasand. Wushtan panun mool temis koza dag ch asan. Magar sish wana bakar bardash yat retas. Khabar khudayas ma yahay ada mein pasand. Wala gobra asa khamo sahar. Mimi haqi yot che sun. Ahanu gobra azash haqi yot. Zeshi panas pata. Ashe ois yad dohas pet asan. Panch yasin. Magar padgona chanis emis merl sun masla. Tawai hage thoda. Gair tengi hish. Dop mahe khudayas kun kota shukur paizes karun. Temi sozes yuta. Khudayan ish yut sozmut. Ahtash teli shub. El kansi yamos bakar. Asish az panch shasin. Kaite asan tamte yaman akte as. Wo osus bu sonchan aksin kasam demo yaman shebir amdinen ama ish thoda posidi pahan. Besh az masam. At kehsh vanun neki or puch. Zachuk wana poz asash khudayan sozmut. At soznas ash tel shub. Eli bekesti yi bakar. Besh asan aman hak. Yaman khudayan as sozmut. Aman ash asan aman gareeban tani vatun. Kus sukun ch khudayan yat masamas maz thomut. Beak kat vanay yat ibadati shi khudayan jawani manzi maz thomut. Pat ch gasan bada insan. Dapanch wuchus bu bemar. Va hekna bu roz dar behet. Va hekna bu ibadat karit. Bakare rai sabas alo. Iz gaso namaz. Toit on yamo hamsayo sun. Nat os es haqi yot. Kaitash asan tam hamsayt. Yam bakar chiyama. Ödish asan khudayan variyah riti karimit. Yam sonchanch. Us khamwa sat sin bat son hamsay kheya. Haqasayt. Dop mahe meni asun aman. Amane osn bicharan. Tumo haq dana varay kihin. Dop mahe be os sonchan ash khudayan vasat kormaz khudayan ch sozmut bosus wana pur masamas sozo aman asun ya be askiya sabzi as aman asu soza azish masam chala ahan sachuk pozwana yitse panas ठीक बसी यम दुनिया केमिस कोर वुनुक तान वफा वो करस यम दुनिया मंजाश युति न्यून अगर कंस बकार यमो तुति हच लारवन अगर है कंस बकार यमो अथच खुदाय ति खुश बेश आज मशाम चला आजिश ज्यादा सवाब